Tultuloy apan ipapaay ti RSRD Baru Arimat Foundation Incorporated International ti tulong kadagiti ka probinsyaan iti Ilocos Norte. Anakurkurang laeng ti pagkasapulanda iti innaldaw-aldaw ket insayang katdabanen ti gift giving activity. Aday toy ket agbinulan nga indaob ubraen nanipod pay nabuangay ti RSRD Baru Arimat Foundation. Aday toy ket iti Barangay Ugis iti Ilian Nueva Era. 80 na kaysayang katan na 80 karay ti abulan ti Marso 2021. Pagyamanan tayo ni Mayor Attorney Aldrin Garbida aga sipudtahaan kami nga nakastrek dito inuhanak nga nagpakada nga imuna kini Apo Mayor kinagpaisanan ni Apo Mayor Aldrin Garbida ket ninungkot kasar isuna ket kunang arod ni Ma'am Rhea napigsaka at pinatgan na nga sigod deta kiddaw mo kunana ket so yamyamane kini Ma'am Rhea tay sekreteryana ken ni Apo Mayor hanman nga nang nagpangadwa nga nang pasangbay mangpasangbay deti RSRD Foundation ken kasameten pagyamanan tay pa itibiyang ti Philippine National Police ni Police Lieutenant Rodel Baradi kinagpaisanan na umayda kumamit dito itatta mangipay ti escort kada tayo ngem nairanramet nga detoy kano inaugurasyon deti bahay silangan ti munisipyo isud gapuna nga nagpakadapay ni Apo Kapitan tayo nga manginstrak tulatan ti barangay kagawad ko nga isunton ti mang bayabay kada kayo kunana apong kabarangayan so ay tata kastay nakunak ti sibubukel nga grupo ti RSRD Foundation International da kami tata tapno may kami mangipay ti sang kabasita tulong kastay nakunak ken adagtoy tata ti presidente ti grupo ni Mr. Honorato Agdepa Prampaway adapay detoy presidente ti Reno Nevada International ni Mr. Amardi Beltran ken digitay singers tayo ti The Mega Mix Singers ket umay mayor ipaay daytoy isang kabasit nga tulong dagitoy nga tulong ket nagapumetlaeng kadigitay sponsors mi nga adday tinaduma-dumang paset ti Pagilian ken kasameten digitay nayat nga tumultulong ditoy probinsya tayo isod gapunang hanming kabukbukodan dito may ipaay kada kayo no diket adamit laing digitay patpatulungan mi tagagem mi ito may mangipaay iti sang kabasit nga tulong. Naragsakan dagiti mangidadaulo tinaysayang kat a gift giving takamin ket napasyerda ti maysa kadagiti nasulinek a barangay iti ili ti Nueva Era rason apakaragsakan dapay iti nakakita kadagiti naipaayan ti tulong. Nasuro ka 50 ti tawang tatala nga nakadaan dito yaman launa. Taga po dati RSRD nakadkadano na dito. Ado ti napaspasyar ko nga po kanyada. So nga yamani ko na po dati ng aldaw ta nakikita tayo. Kaya sapay ko mata hanga dati ti maudi nga yung may kunto. Ulitin minto manay. Ala oray basi dati itin nga naipapusuan. Kaya sapay ko mata di na kami malipatan. Ta dublyo minto ang tumayang. Dan tumayan tempo na may kami. Agyaman na kinapo Domingo. Ta napintas na kiti programa da nga kagasto. Kaya ayaw mi di abroad dato. So nga ada kami natatalipunan da po. So nga ala na ibagal daw yamin na po. Thank you. Pagyamanan mi ako kindati pa nakabos mi na po Ronald Domingo. Nagmi-meeting kami di opisina mi nga iti talaga pakaiturungan iti sang kapasit nga na iti kadagiti tulong. Po ngem kunada badikan ti COVID kunada ngem nanipod din ang rugit ti COVID problema tayo takisayam dati tao ngem saan immado taado ti laksiko kababalasan. So na po, dadya lang pagragragsat mi kada kayo apo ti membro dating production. Agdingag kayo apo renabi, ag-request kayo no anya. No kaya yo ti umay komanta di stasyon me. Umay kelata apo ada pagturugan ti jay. Libre. No kaya do panja San Jume mabalin latamet. Adamet iti pangiluganan mi kada kayo. Thank you dati Jak pa na panja bagyo apo, kasi may magyan at bagyo.
Thank you, Nagyaman met dagiti daduma ana ipaayan ti groceries karagiti naayat nga sponsors ken ti maysa karagiti mangidadaulo ti RSRD Baru Arimat Foundation Incorporated International ani Mr. Ronald Saludares ana kabase iti isla iti Hawaii. Agyaman kami apo, nangroon na kanya, agyaman kami ti RD. Titutulong na kanya, mi itangal daw, kung sabi kumata, dan tumanen apo, agyaman kam unay, dakkel dito nga tulong kada kami apo. Yaman kami apo ti payo panangited iti gift para kanyami nga taga-ugis. Thank you very much po. Napalausmet ti panagyaman dagiti barangay officials ti inpaay ti nasaw a grupo karagiti napili ana ipaayan ti tulong. Diyaman kami unay ta nikan ti gundaway nga matulungan babayan iti detoy RSRD Baru Arimat Foundation Incorporated International. Ti babayan ti panangipangulo ni Ronald Saludares, the founders. Also Ronald Idol Domingo. Thank you very much. Dakkel unay ti yamanan mi apo ta di mabagit di namnamaan nga ada umay nga relief ket babayan ti panangibaga ni Kapitan Idi Malima po in pilyuman dagitay na bababala ang basit ti klase ti panagbiag na ket iso nga ita po at iso dagitoy ket dakkel unay ti panagyaman ni Agyamyaman ti founder ken talent manager ti RSRD Baru Arimat kariti agbinulan amang ipapaay ti suporta na kariti aktibidad ti nasao a grupo. Tayman ti Sibukwel nga official dam ti Iliti Nueva Era Ilocos Norte babaen ti panidaolo ni Mayor Attorney Aldrin Garbida kasama tan ni tibiyang ti kapulisan ken kasama tan ni Apo Kapitan Jesse Pagatpatan iti Barangay Ugis Nueva Era ta nabara detoy panang pasangbay dati grupo numampay nanumo detoy ipapaay ti foundation kadagiti napiling barangay ditoy probinsya tayo ket siragsak kami ken si Pupuso amangi papaay kadagiti tulong kadagiti apong kalugaran tayo dito Ilocos Norte nang naroon ti dito panawen ti pandemya kaya napagyamanan tayo pa Sir Joey to our big boss Mr. Ronald Saludares tadalat ti liklikudan ti foundation tayo kaya kasama ten kadagiti so amin nga presidente ti naduma-dumang foundation ti grupo ti naduma-dumang pagilian kasama ten so amin nga sponsors na kay amin thank you very much kaya sapay kumata di kay tupulos maumuma nga mga tartarabay sumupsuporta ti RSRD Foundation so deta lang Sir Joey iti maibagak kaya sapay kumata nasalun at tay amin nga sangapada.